Esi senzo simasikizi sishiye uluntu lubambo ngezantsi. Ulakhe Tawulo oneminyaka eli-17 wagqityela ukubonwa ngomgqibelo kunye noogxa bakhe. Ngosuku olulandelayo umzimba wakhe wafunyanwa apha ngabantu abagqithayo. Omnye wamakhwenkwe agqityela ukubonwe kunye nawo uvumile ukuba nguye ombuleleyo. Emva koko uye wayokubonisa amapolisa ityotyombe lakhe, nekulapho intloko yalo mntwana ifunyenwe khona isongelwe ngelaphu. Abazali bexhoba bathi elisikizi libashiye bephazamisekile. Intliziyo yam iyaqaqamba, andikwazi nokulala ebusuku ndiba nomfanekiso omzimba womntwana wam onqunyuliweyo. Eyona nto ibuhlungu kukuba nangona siyifumene intloko kodwa intamo asikayifumani. Ndiyazibuza ukuba yintoni eyenze ukuba abulawe ngolu hlobo umntwana wam. Ndirhanela ukuba ukhona umntu osebenzisa nothenga amalungu omzimba kwaba bantwana. Ukanti amapolisa anqinile ukuba kubanjwe umntwana oneminyaka eli-16 ngesi senzo. A preliminary investigation led the police to a shanty where the head was found hidden under a bed. A 16-year-old boy is taken in for questioning. At this stage, it is not clear as to what led to this gruesome act. Usapho luthi alukwazi ukungcwaba umntwana walo de kufunyanwe intamo yakhe, nanjengoko lusithi iyakubatyabula kakhulu into yokuba kufunyanwe intamo sebengcwabile kuba kuya kufuneka kugrunjwe umzimba.